Schapna. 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 Spyrja. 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 Finna. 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 Mjög. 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 Athuga. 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 Hratt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Dyrnar. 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 Nef. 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 Kvöldmatur. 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 Safna. Safna. Spyrja. Spyrja. Finna. Finna. Mjög. Mjög. Athuga. Athuga. Hratt. Hratt. Á bak við. Á bak við. Dyrnar. Dyrnar. Nef. Nef. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Lesa. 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 Bera. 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 Læra. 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 Fylgja. Fylgja. Fylgja.
Fylgja. Reiður. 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 Sitja. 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 Draga. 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 Húð. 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 Sulta. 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 Stigi. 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 Lesa. Lesa. Bera. Bera. Læra. Læra. Fylgja. Fylgja. Reiður. Reiður. Sitja. Sitja. Draga. Draga. Húð. Húð. Sulta. Sulta. Stigi. Stigi. Slökkviliðsmaður. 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 Dýrst. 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 Leika. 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 Tilstaðar. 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 Faðir. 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 Svaraðu. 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 Höggva. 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 Hár. Hár.
Hár. Hár. Fjarverandi. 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 Áætlun. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Dýrst. Dýrst. Leika. Leika. Tilstaðar. Tilstaðar. Faðir. Faðir. Svaraðu. Svaraðu. Höggva. Höggva. Hár. Hár. Fjarverandi. Fjarverandi. Áætlun. Áætlun. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Lím. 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 Veður. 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 Niður. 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 Fjólublátt. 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 Föt. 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 Ferðast. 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 Dóttir. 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 Illa. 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 Hetja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Lím. Lím. Veður.
Veður. Niður. Niður. Fjólublátt. Fjólublátt. Föt. Föt. Hverðast. Hverðast. Dóttir. Dóttir. Illa. Illa. Hetja. Hetja. Skál. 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 Tönn. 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 Stort. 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 Tvöl. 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 Snákur. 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 Ást. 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 Lána. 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 Tala. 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 Mynd. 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 Taska. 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 Skál. Skál. Tönn. Tönn. Stórt. Stórt. Tvöl. Tvöl. Snákur. Snákur. Ást. Ást. Lána. Lána. Tala. Tala. Mynd. Mynd. Taska. Taska.
Hundur. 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 Pólu. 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 Diskur. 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 Brút. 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 Flytja. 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 Atkvæði. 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 Ódýr. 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 Buxur. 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 Nýf. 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 Gefa. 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 Hundur. Hundur. Pólu. Pólu. Diskur. Diskur. Brút. Brút. Flytja. Flytja. Atkvæði. Atkvæði. Ódýr. Ódýr. Buxur. Buxur. Hníf. Hníf. Gefa. Gefa. Mark. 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 Strand. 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 Köttur. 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 Selja. Selja. Selja.
Selja. Falleg. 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 Grænn. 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 Synda. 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 Læsa. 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 Turn. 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 Hrísgrjón. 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 Mark. Mark. Strand. Strand. Köttur. Köttur. Selja. Selja. Falleg. Falleg. Grænn. Grænn. Synda. Synda. Læsa. Læsa. Turn. Turn. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Dalur. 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 Íþróttir. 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 Hlaupa. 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 Blása. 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 Fiskur. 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 Thans. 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 Bru. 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 Aftur. Aftur.
Aftur. Aftur. Hádegismatur. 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 Armur. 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 Dalur. Dalur. Íþróttir. Íþróttir. Hlaupa. Hlaupa. Blása. Blása. Fiskur. Fiskur. Dans. Dans. Brú. Brú. Aftur. Aftur. Hádegismatur. Hádegismatur. Armur. Armur. Erfitt. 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 Fótbolta. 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 Gráta. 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 Móðir. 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 Skýjað. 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 Próf. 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 Stjóri. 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 Áhyggjur. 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 Höfrungur. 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 Leyndarmál. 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 Erfitt. Erfitt. Fótbolta. Fótbolta. Gráta.
Gráta. Móðir. Móðir. Skýjað. Skýjað. Próf. Próf. Stjóri. Stjóri. Áhyggjur. Áhyggjur. Höfrungur. Höfrungur. Leyndarmál. Leyndarmál. Fullur. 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 Vaxa. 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 Lexia. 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 Fíl. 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 Takk. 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 Sína. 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 Standa. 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 Auga. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Elskan. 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 Fullur. Fullur. Vaxa. Vaxa. Lexía. Lexía. Fíl. Fíl. Takk. Takk. Sína. Sína. Standa. Standa. Auga. Auga. Horfa á. Horfa á. Elskan. Elskan.
Svartur. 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 Skilaboð. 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 Stól. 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 Vía. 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 Hægur. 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 Hata. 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 Äpple. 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 Trepa. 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 Hoppa. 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 Par. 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 Svartur. Svartur. Skilaboð. Skilaboð. Stól. Stól. Vé. Vé. Hægur. Hægur. Hata. Hata. Epli. Epli. Drepa. Drepa. Hoppa. Hoppa. Par. Par. Olboa. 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 Svín. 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 Skrifborð. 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 Stutt. Stutt. Stutt.
stutt. Kennari. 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 Saman. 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 Gleði. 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 Sykur. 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 Badminton. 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 Olboa. Olboa. Svín. Svín. Skrifborð. Skrifborð. Stutt. Stutt. Kennari. Kennari. Saman. Saman. Gleði. Gleði. Veit. Veit. Sykur. Sykur. Badminton. Badminton. Eldrús. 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 Slæmt. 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 Fangelsi. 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 Bein. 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 Sterkur. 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 Örn. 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 Garður. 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 Maga. Maga.
Maga. Maga. Bæði. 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 Bók. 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 Eldhús. Eldhús. Slæmt. Slæmt. Fangelsi. Fangelsi. Bein. Bein. Sterkur. Sterkur. Örn. Örn. Garður. Garður. Maga. Maga. Bæði. Bæði. Bók. Bók. Hreinsa. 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 Sprengju. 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 Hugsa. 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 Blautur. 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 Með. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Högg. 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 Ein. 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 Fluga. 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 Hreinsa. Hreinsa. Sprengju. Sprengju. Hugsa.
Hugsa. Blautur. Blautur. Með. Með. Dýr. Dýr. Líta út. Líta út. Ein. Ein. Fluga. Fluga. Kenna. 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 Bjóða. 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 Lögreglumaður. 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 Fylla. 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 Krít. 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 Sigur. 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 Skref. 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 Minni. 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 Stóraðir. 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 Kvíld. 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 Kenna. Kenna. Bjóða. Bjóða. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Fylla. Fylla. Krít. Krít. Sigur. Sigur. Skref. Skref. Minni. Minni. Stóraðir. Stóraðir. Hvíld. Hvíld.
Verksmiðju. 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 Telja. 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 Kjúklingur. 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 Skáldsaga. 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 Grár. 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 Minnisbók. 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 Möyr. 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 Segðu. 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 Fátækur. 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 Kennslustofunni. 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 Verksmiðju. Verksmiðju. Telja. Telja. Kjúklingur. Kjúklingur. Skáldsaga. Skáldsaga. Grár. Grár. Minnisbók. Minnisbók. Möyr. Möyr. Segðu. Segðu. Fátækur. Fátækur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Ganga. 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 Sonur. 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 Reiðhjól. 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 Segja. Segja. Segja.
Segja. Stolt. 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 Heimsækja. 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 Póstur. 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 Grænmeti. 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 Giftast. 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 Litur. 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 Ganga. Ganga. Sonur. Sonur. Reiðhjól. Reiðhjól. Segja. Segja. Stolt. Stolt. Heimsækja. Heimsækja. Póstur. Póstur. Grænmeti. Grænmeti. Giftast. Giftast. Litur. Litur. Reina. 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 Stemma. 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 Yfirmaður. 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 Reiðufé. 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 Kalt. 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 Bítu. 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 I. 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 Stígvél. Stígvél.
Stígvél. Stígvél. Súr. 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 Stór. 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 Reyna. Reyna. Stemma. Stemma. Yfirmaður. Yfirmaður. Reiðufé. Reiðufé. Kalt. Kalt. Bítu. Bítu. Í. Í. Stígvél. Stígvél. Súr. Súr. Stór. Stór. Frændi. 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 Fingur. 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 Ótti. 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 Nemandi. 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 Pils. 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 Refur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Stöðva. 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 Skæri. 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 Hlátur. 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 Frændi. Frændi. Fingur. Fingur. Ótti.
Ótti. Nemandi. Nemandi. Pils. Pils. Refur. Refur. Skipta um. Skipta um. Stöðva. Stöðva. Skæri. Skæri. Hlátur. Hlátur. Fara. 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 Lifa. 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 Sova. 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 Bros. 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 Para. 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 Morgunmat. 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 Klukka. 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 Elda. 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 Starf. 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 Svínakjöt. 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 Fara. Fara. Lifa. Lifa. Sofa. Sofa. Bros. Bros. Para. Para. Morgunmat. Morgunmat. Klukka. Klukka. Elda. Elda. Starf. Starf. Svínakjöt. Svínakjöt.
Þykkt. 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 Önd. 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 Kvenkyns. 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 Máltíð. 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 Steikja. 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 Mjólk. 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 Lof. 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 Kæra. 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 Manna. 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 Sokkar. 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 Þykkt. Þykkt. Önd. Önd. Kvenkyns. Kvenkyns. Máltíð. Máltíð. Steikja. Steikja. Mjólk. Mjólk. Lof. Lof. Keyra. Keyra. Manna. Manna. Sokkar. Sokkar. Tá. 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 Hlusta. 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 Bitur. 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 Blæs. Blæs. Blæs.
Blæs. Þurrt. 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 Deyja. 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 Ljón. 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 Velja. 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 Era. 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 Hringur. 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 Tá. Tá. Hlusta. Hlusta. Bitur. Bitur. Blæs. Blæs. Þurrt. Þurrt. Deyja. Deyja. Ljón. Ljón. Velja. Velja. Era. Era. Hringur. Hringur. Falla. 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 Fljótur. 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 Gaffall. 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 Draumur. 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 Halda. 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 Nú. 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 Fest. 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 Öxl. Öxl.
Öxl. Öxl. Vilt. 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 Munni. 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 Falla. Falla. Fljótur. Fljótur. Gaffall. Gaffall. Draumur. Draumur. Halda. Halda. Nú. Nú. Fest. Fest. Öxl. Öxl. Vilt. Vilt. Munni. Munni. Von. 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 Skór. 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 Sjá. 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 Hreint. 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 Þyrstur. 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 Höfðingja. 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 Teningar. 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 Umferð. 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 Afsökun. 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 Von. Von. Skór. Skór. Sjá.
sjá. Hreint. Hreint. Gegn. Gegn. Þyrstur. Þyrstur. Höfðingja. Höfðingja. Teningar. Teningar. Umferð. Umferð. Afsökun. Afsökun. Syngja. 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 Lágt. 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 Strokleður. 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 Gult. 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 Tannlæknir. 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 Brjósti. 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 Ungur. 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 Ýta. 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 Klára. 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 Glíantur. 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 Syngja. Syngja. Lágt. Lágt. Strokleður. Strokleður. Gult. Gult. Tannlæknir. Tannlæknir. Brjósti. Brjósti. Ungur. Ungur. Ýta. Ýta. Klára. Klára. Glíantur. Glíantur.
Andlit. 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 Skjaldbaka. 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 Kaldur. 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 Nautakjöt. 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 Gera. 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 Fótur. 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 Taka. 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 Veiði. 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 Flugdreka. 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 Þumalfingur. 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 Andlit. Andlit. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Kaldur. Kaldur. Nautakjöt. Nautakjöt. Gera. Gera. Fótur. Fótur. Taka. Taka. Veiði. Veiði. Flugdreka. Flugdreka. Þumalfingur. Þumalfingur. Skilja. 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 Ljúa. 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 Skófur. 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 Læknir. Læknir. Læknir.
Læknir. Út. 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 Glóm. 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 Fiðrildi. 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 Skyrtu. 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 Líkami. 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 Kýr. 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 Skilja. Skilja. Ljúga. Ljúga. Skófur. Skófur. Læknir. Læknir. Út. Út. Glóm. Glóm. Fiðrildi. Fiðrildi. Skyrtu. Skyrtu. Líkami. Líkami. Kýr. Kýr. Skera. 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 Björn. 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 Vatn. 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 Ömmu. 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 Brjálaður. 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 Brjóta. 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 Íþrótt. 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 Svangur. Svangur.
Svangur. Svangur. Blár. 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 Hafa. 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 Skera. Skera. Björn. Björn. Vatn. Vatn. Ömmu. Ömmu. Brjálaður. Brjálaður. Brjóta. Brjóta. Íþrótt. Íþrótt. Svangur. Svangur. Blár. Blár. Hafa. Hafa. Mála. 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 Hattur. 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 Mús. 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 Ungfrú. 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 Rakvél. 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 Yfir. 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 Mikið. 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 Ert. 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 Geitur. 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 Koma. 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 Mála. Mála. Hattur. Hattur. Mús.
Mús. Ungfrú. Ungfrú. Rakvél. Rakvél. Yfir. Yfir. Mikið. Mikið. Ert. Ert. Geitur. Geitur. Koma. Koma. Gelta. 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 Veikur. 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 Pipar. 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 Nota. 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 Två. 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 Sætur. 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 Vinnur. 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 Drykkur. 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 Frábært. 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 Hjálp. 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 Gelta. Gelta. Veikur. Veikur. Pipar. Pipar. Nota. Nota. Två. Två. Sætur. Sætur. Vinnur. Vinnur. Drykkur. Drykkur. Frábært. Frábært. Hjálp. Hjálp.
Nomme. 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 Kartepli. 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 Breyting. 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 Pinta. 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 Verder. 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 Efter. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Hæð. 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 Foreldrar. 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 Borða. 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 Nomme. Nomme. Kartepli. Kartepli. Breyting. Breyting. Pinta. Pinta. Verður. Verður. Eftir. Eftir. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Hæð. Hæð. Foreldrar. Foreldrar. Borða. Borða. Rétt. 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 Auðvelt. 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 Óhreint. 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 Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur.
Hjúkrunarfræðingur. Sjóða. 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 Viltur. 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 Klæðast. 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 Hrópa. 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 Á. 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 Þunnt. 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 Rétt. Rétt. Auðvelt. Auðvelt. Óhreint. Óhreint. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Sjóða. Sjóða. Viltur. Viltur. Klæðast. Klæðast. Hrópa. Hrópa. Á. Á. Þunnt. Þunnt. Dýragarðinum. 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 Snúa. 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 Fá. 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 Dapur. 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 Senta. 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 Pennaveski. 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 Frænka. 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 Blóð. Blóð.
Blóð. Blóð. Teikna. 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 Einsog. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Snúa. Snúa. Fá. Fá. Dapur. Dapur. Senda. Senda. Pennaveski. Pennaveski. Frænka. Frænka. Blóð. Blóð. Teikna. Teikna. Einsog. Einsog. Benda. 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 Skrifa. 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 Busta. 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 Vöðva. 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 Baka. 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 Þörf. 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 Ljótt. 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 Samloka. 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 Kaupa. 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 Gamall. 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 Benda. Benda. Skrifa. Skrifa. Busta.
Busta. Vöðva. Vöðva. Baka. Baka. Þörf. Þörf. Ljótt. Ljótt. Samloka. Samloka. Kaupa. Kaupa. Gamall. Gamall. Hönd. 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 Kanína. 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 Black. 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 Rannsók. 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 Lítið. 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 Íkring. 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 Fyrirgefðu. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Háls. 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 Jakka. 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 Hönd. Hönd. Kanína. Kanína. Plagg. Plagg. Rannsók. Rannsók. Lítið. Lítið. Íkring. Íkring. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Aftur á bak. Aftur á bak. Háls. Háls. Jakka. Jakka.
Njóta. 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 Fjölskylda. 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 Fein. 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 Levante. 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 Porca. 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 Froscur. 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 Reykur. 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 Setja. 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 Hringja. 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 Mynd. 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 Njóta. Njóta. Fjölskylda. Fjölskylda. Fein. Fein. Lifandi. Lifandi. Porca. Porca. Froskur. Froskur. Reykur. Reykur. Setja. Setja. Hringja. Hringja. Mynd. Mynd. Neðst. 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 Gott. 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 Örlög. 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 Brauð. Brauð. Brauð.
Brauð. Matur. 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 Hætt. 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 Langt. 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 Grípa. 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 Hestur. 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 Áður. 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 Neðst. Neðst. Gott. Gott. Örlög. Brauð. Brauð. Matur. Matur. Hætt. Hætt. Langt. Langt. Grípa. Grípa. Hestur. Hestur. Áður. Áður.